Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Sekarang saya akan memasak ikan goreng lengkuas. Nah, ini ikannya lagi sementara proses goreng. Gorengnya jangan terlalu kering. Ikannya bisa ikan apa saja. Kebetulan saya ini di sini nyebutnya malah lugis atau biasa disebut ikan layang ya. Nah, oke, sambil tunggu goreng kita siapkan dulu bumbu-bumbunya. Bumbu-bumbu dari ayam lengkuas itu kita siapkan. Ini lengkuas yang sudah diparut. Biasa di pasar tuh ada yang udah diparut gitu, 1 sendok saja. Terus ada 1 buah tomat, 5 buah bawang merah, 1 buah bawang putih, jahe 1 ruas jari, kunyit 1 ruas jari, kemiri 2 buah saja, terus ada cabai rawit dengan cabai keriting yang besar. Oke, kita mulai. Kita haluskan. Ini bawang merah 3 butir saja yang dihaluskan. Bumbu-bumbu semua dihaluskan, jahe. Ini nanti bawang merah 2 butir dirajang saja, dirajang halus. Oke, sudah bumbunya sudah halus. Tadi lengkuasnya sudah saya campur, sudah saya ulek 1 kali dengan bumbu halusnya. Kemudian bawang merah diiris-iris, tomat juga, dan ikan yang tadi sudah digoreng. Kemudian kita mulai proses masaknya. Ini siapkan minyak secukupnya. Tunggu sampai minyaknya panas, jangan terlalu besar. Oke, tunggu sampai panas. Kita masukkan, minyaknya sudah panas, kita masukkan bawangnya dulu. Tumis bawangnya sampai kecoklatan. Setelah mulai kecoklatan, kita masukkan tomat ini sampai layu. Kita masukkan bumbu halusnya tadi. Sudah. Air dari kita ulekan tadi, air sedikit saja. Sampai harum, masukkan garam secukupnya ya. Kemudian penyedap, kalau suka bisa juga pakai gula. Sudah harum. Jika sudah harum, ini sudah harum sekali, masukkan ikannya. Meresap.
kecilkan apinya. Kalau suka pakai kecap, boleh taruh kecap sedikit saja. Karena saya ada anak kecil, jadi saya taruh kecap sedikit saja. Harum sekali. Oke, ayam lengkuas jadi. Tadi koreksi rasa dulu ya, saya tadi udah koreksi rasa tadi. Oke, kita siap taruh di piring. Oke nih, ikannya sudah ditaruh di piring. Ayo kita bawa ke meja makan. Nah, oke. Ini penampakan ikannya. Wah, penuh bumbu ya. Nah, ada teman-temannya nih. Teman-temannya tempe keriting, tempe goreng keriting. Aduh, enak banget. Ini kriuk-kriuk gitu. Bisa dilihat nih, kriuk-kriuk nih. Kriuk banget. Oh, itu kesukaan anak-anak nih. Kemudian ikan dan sayur bening. Ini ikan roa tumis. Oke. Bye-bye. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum, tetap bersyukur ya Bunda. Assalamualaikum.